Tuni cidamna tawh kisai thulu nuai-ah i sin a kisasak thei gamtatnate kong gen ding hi. Khatna ah, zankim dong nasem a ihmut lohna hoih lo hi. Nihna ah, zankim pan zingsang nai 4 kikal guhngek in sithak a bawl hun hi a, tua hun sungin i ihmut nai kei leh cidam nadingin hoih lo zaw kan lai hi. Thumna ah, zingsang tho baih lo, thohakin tailen lohna, zingsang an nek lohna in cidamna siasak hi. Lina ah, an hai luatna, zu, za le a kisam lopi zatuite nekna in zong sin van giksak hi. Ngana ah, a siangtho lo sathau tawh kikang nek theih khempeuh sin tawh kilem lo hi. Olive thau pen sin a dingin hoih pen hi. Anteh i kan ciang min luasak lo ding. A kikang khinsa antehte a bei dong ne pah ding. A val teng koih a dam nek kik pen cidam nading hoih lo hi. I sin tawh kilem a i om theih ding thupi hi. Ka lungdam hi.